ហើយក៏ថាប្រទេសដែលជាភាគីទាំងអស់នៅជប៉ុនអនុសញ្ញាទាំងអស់ហ្នឹងតើតែការចាត់វិធានការធ្វើការយ៉ាងណាដើម្បីបំបត្តិនៅការរើសអើងជប៉ុននិរិភេទបំបត្តិទាំងស្រុងនៅការរើសអើងជប៉ុននិរិភេទ នៅខាងក្នុងខាងក្រៅព្រមទាំងជំរាបសួរដល់ប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់នៅខាងក្នុងស្រុកដីខាងក្រៅស្រុកដីដោយមេត្រីភាពបាទថ្ងៃនេះយើងបានជជែកគ្នាបន្តពីគេហៅថាមុនដែលយើងដាក់កាន់បន់នោះទៅគាត់ថាយើងជជែកដល់គោលការណ៍ទី3ពីគោលការណ៍ទី3គឺ ហើយយើងបានចំណុចទី3 1 3 2 3 3 3 4ឥឡូវយើងចូលបន្តបីចុចប្រាំនិងបីចុចប៉ុមួយណាគេហៅថាគឺរឿងហាងវេបអីប៉ុន្តែមុននឹងខ្ញុំធ្វើការអធិប្បាយហ្នឹងខ្ញុំសូមរំលឹកឡើងម្ដងសាជាថ្មីទៀតពុកយើងនិយាយពីSDG ហ្នឹងគឺយើងកំពុងតែនិយាយរឿងសិទ្ធិមនុស្សហើយណានេះជារឿងដែលយើងចង់នាំសារឲ្យច្បាស់លាស់ ទៅជួនប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងជាពិសេសគឺប្រជាជនកម្មជាក្រុមយើងផ្នែកក្រុមយើងឲ្យច្បាស់ថាSDGនឹងមិនមានត្រឹមតែយើងនិយាយតែSDGគេហៅថានិរន្តរភាពវឌ្ឍនឆ័ន្ទគោលការណ៍អភិវឌ្ឍប្រកបដោយចីរភាពហ្នឹងມັນត្រឹមតែនិយាយថាការអភិវឌ្ឍឬថាការនេះថាគោលការណ៍ទី1ទី2ទី3ដែលយើងបាននិយាយហើយទីថាអត់មានភាពក្រីក្របំបត្តិភាពក្រីក្រឬបំបត្តិនៅការអត់ឃ្លាន ហើយរត់ដល់ថ្ងៃហ្នឹងគោលការណ៍ទី3ហ្នឹងគេហៅថាគឺហាវវិបអីហ្នឹងគឺមិនមែនតាមតានិយាយទាំងអត់សុខភាពទេពីព្រោះអីគឺហាវវិបអីហ្នឹងហើយនឹង បងប្អូនតយល់ថាគឺបញ្ចប់ពាក់ព័ន្ធអាអេសឌីជីនេះគឺបញ្ចប់ពាក់ព័ន្ធនៅគោលការណ៍សិទ្ធិមនុស្សរបស់អន្តរជាតិហើយគោលការណ៍សិទ្ធិមនុស្សនេះខ្ញុំបានរាយរ៉ាប់ជាច្រើនហើយតាំងពីគោលការណ៍ទី1ទី2រហូតដល់គោលការណ៍ទី3ហ្នឹងដូច្នេះហើយដូចជាគេហៅថាសិទ្ធិមនុស្ស ប្រទេសដាណម៉ាកគេបានបញ្ជាក់ច្បាស់អ្នកវិសាលជ្រាវហ្នឹងគេនិយាយថាSDGហ្នឹងគឺបញ្ចប់ពាក់ព័ន្ធសិទ្ធិមនុស្សដល់រហូតដល់90%ហ្នឹងគាត់គុណរហូតដល់90%ច្រើនណាស់ដូចជាSDGហ្នឹងគឺមិនមែនតូចតាចទេបញ្ចប់ពាក់ព័ន្ធនឹងគេហៅថាគោលការណ៍សិទ្ធិមនុស្សក្នុងនោះមានសេចក្តីប្រកាសស្តីអំពីសិទ្ធិមនុស្សក្តីសេចក្តីប្រកាសស្តីអំពីគេហៅសិទ្ធិជនជាតិដើមក្តីហើយនឹង ឧបករណ៍សិទ្ធិមនុស្សដូចជាយើងអសកថាស៊ីដរគេហៅថាអនុសការកតកសញ្ញាស្តីអំពីការកាប់ឆ្នាំនិងភេទនារីភេទក្តីឬសិទ្ធិសញ្ញារបស់អសរិយពីសិទ្ធិរបស់កុមារក្តីសិទ្ធិសញ្ញាស្តីអំពីគេហៅថាសិទ្ធិពលរដ្ឋនិងសិទ្ធិនយោបាយក្តីដូច្នេះអេសឌីជីនឹងគឺបើយើងនិយាយដោយពិសេស ឲ្យស៊ីជំរៅគៀងនឹងទៅទៀតអេសឌីជីនេះគឺបញ្ចប់នៅការតបែករបស់ប្រទេសទាំងឡាយដែលចំពោះប្រទេសទាំងឡាយនោះដែលជាបញ្ចប់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកតកសញ្ញាដែលខ្លួនចោះសញ្ញាដែរគុណហ្នឹងហើយដែលគេហៅថាអេសឌីជីនឹងមិនជារឿងធម្មតាទេយើងនិយាយអូវអូគ្រប់ជ្រុងជ្រោយអស្ដាប់ឲ្យងាយខ្លីឲ្យស្ដាប់បានងាយស្រួល គឺអេសឌីជីហ្នឹងគឺបញ្ចប់ពាក់ព័ន្ធសិទ្ធិមនុស្សហ្នឹងគឺហើយសិទ្ធិមនុស្សទៀតគឺបញ្ចប់ពាក់ព័ន្ធនៅគេហៅថាលីកូបាញ់ដែរហើយលីកូបាញ់ដែរគឺថារដ្ឋដែលជាភាគីចំពោះកតកសញ្ញាដែលខ្លួនបានចុះហត្ថលេខាហ្នឹងគឺខ្លួនហ្នឹងត្រូវតែអនុវត្តហ្មងព្រោះអីខ្លួនបានចុះហត្ថលេខានៅលើកតកសញ្ញាហ្នឹងដូច្នេះថ្ងៃនេះគឺយើងនិយាយដល់គោលការណ៍ទី3គោលការណ៍ទី3គឺ ហើយគឺហាងវេបអីហ្នឹងគឺថាវាមានដល់រហូតដល់5ចំណុចឯណោះបងប្អូន
good hang bị bệnh nữa good hang bị bệnh nữa cứ chạy kinh chìa bầm nái bằng bé cứ miên pram chầm nái thông thông còn long hai pram bầm nái thông thông nưng tì mũi chầm nái tì mũi nưng kinh nghiệm pi cả sắt ru hiền miên chỉ vật robot bị chia bỏ rắc lơ bộ bộ lộ nưng tì mũi để thông tì pi cả ta sắt từ tua ban nâu sọc mà lập hiệp nưng robot bị chia chân tặc ốc nô lơ bộ lộ hai tì bay cả hao tham ca ca pia bị xe sầm rạp mà đái nưng cồn cả ta phết kia kia khi phết kia mà đái phết nưng kia cồn anh hai đào tì buôn nưng á khi chẳng nghĩa sắt từ tua ban nó ắt thật bị giói ông pia ca cả hao tham ca bị vọt hôm nay cả hao tham bị chia sát cái đấy nưng nưng ca ăn vọt bị chia sát cái đấy hai đào tì pram nưng á cứ như vậy một cái hào tha cách xa bà ba ca rồi ăn trả chiết được chứ này cô ca tì bay nưng á cái hào thì cứ theo vi bi nưng á cứ bị cho bẹ con nó chậm nó thông chẳng pram nưng anh hay chậm nó thông chẳng pram để khi nhom ban ra ra bằng mình nưng á cứ bị cho sắt bẹ con nó cắt ca sành nhà sành đây ca rồi bao nhiêu ăn được ô được chứ này hỏi ban là dừng ban là cái hào tham bị chia than sự tiêu mình đu ở thế đan mạng nó kì miền nam nắng người ta coca sdg nó bị chọc pepper con sự tiêu mình đu cắt cá sinh nhà nó cứ hút đào cá sấp rồi nó mình bên tầm mười rồi chấm nói cái để khi nhom ban chấm tiếp chọn từng lượt là nó cứ vô chấm nói tipi ba này chấm nói tipi cái hạt ha sắt từ tua ban nó sọc mà lập hiệp hai sắt tua ban nó sọc mà lập hiệp nữa nghe dương chọn lượt vô nó cắt cá sành nhả rồi bắt sắt của ma thì buổi cùng má để chia chia sò sòm rồi bắt bắt chết của má chia anh à cắt đập lưỡi xoang rồi bắt sừng cung nỉ mui bảo sân chia cô má, phép cô má để cái hào thật kì mình mơ thay tóm đất đo tế cứ tha sừng cung hết ta ra chẳng là sừng cung tạo ảnh ác đúng cứ thao cầu về mình bán được cái đây bằng nó bằng bật hà này được chứ này ngày nó cứ dễ dàng dễ bắt dụng nó chùm nách tí phí cái hào thật right to health cứ tha sát tụ ban sắc mà phép đó nó cứ dễ dàng đo rõm tôi lưu cô má sát bọc cô má cho sát bọc cô má nâng sắt của bà cô ma nắng bờ sinh dương thì vậy đời ca để dương xạo chiều tấu tam dương ca xạo chiều tấu á cứ tha mà tiệt Việt Nam nắng á để chỉ phép kỳ nấu cà tạ sành nhà nắng ai hay cà tạ sành nhà nắng khả năng nắng để cho phép con cái hào ta cô ca tị bay nắng á cứ về miền chậm nách cái hào tham miệt tra tim mà phải buôn bà miệt tra tim phải buôn ni cắt tất cả sinh nhà em bị sắt của mà đối với nhóm xong an TikTok cứ tham tim mà phi buôn buôn cắt tất cả sinh nhà nhóm nhóm chẳng lược vô si đo và tất muốn nhóm chạm hỏi tất muốn nhóm bạn an cắt tất cả sinh nhà em bị sắt của mà hơi đối với những ngày này khi nhóm chẳng an làm pi cắt tất cả sinh nhà sắp đây làm pi cái hao sắt lại nhầm cá bạch chăng chụp qua nề ri phết chăng qua nề ri phết đấy đối với những ngày khi nhóm chẳng này chẳng an cứ tha vô dùng đặt miệt ta ti đập pi ba này miệt ta ti đập pi rồi bỏ cái cắt tất cả sinh nhà nâng ta cắt tất cả sinh nhà nâng miền ắt thành đây giang na chụp qua cái hao tha nề ri phết rồi bộ ấy anh ấy thay nề ri phết nâng có rập Việt Nam nâng có chia phép kỳ đây có chỉ bẹt kia chụp qua cái hào ta si đo vậy so cắt si đo nó gần nhẹ liền nó gần đáng ngay cứ Việt Nam có chỉ bẹt kia nằng đối với nó nhầm xong ăn thì được cho nhầm xong ăn đòi lấy hay nhầm bỏ phải tạm nằng đọc pi muối cái hào tình gì thao state parties shall take all appropriate measure to eliminate discrimination against women in the field of healthcare in order to ensure on a basis of equality of men and women access to health care services including those related to family planning
Metrati P Dopi Nay Katakasing Yasa MP Ka Bum Bat Ur Ang No Kahata Pachang Niripet Nung Dopi Chak Mui Nung Kate Jong Ye Tam Kutha But they did you packet and oh, not to put on losing yard and hung it. Oh, take a chap within the cam. Puka Yang Na, the Bum Bat, knock our ang. ជំពន់រីពេទ្យបំបត្តិទាំងស្រុងនៅការរើអង្គជំពន់រីពេទ្យហើយក្នុងនោះគេប្រើពាក្យថា in the field of the healthcare in order to ensure គេចង់និយាយថាក្នុងនោះគឺវាមានពាក់ព័ន្ធនៅការហៅថាសុខុមាលភាពធ្វើឲ្យប្រកបជាថាសុខុមាលភាពរបស់នារីស្ត្រីភេទដែល on the basis of equality of men and women ក្នុងនោះគេចង់និយាយពីគេកាត់ការសញ្ញា 12.1 នឹងបន្តនឹងចំណុច thông mới tiến kỳ chẳng dễ tha ở miền sầm hiệp rồi ven bờ rồi nên sạt tay cứ tham miền tha được thà dương thọ đang lưu hơi ta phải để khá kỳ mình sau kỳ vô chợ tồn đại ở rừng nơi riết nữa plato nữa cứ tha ở sạt nơi riết nữa tàu chỉ mình giờ đông thông đông mà này khơi bờ rồi giờ thông với nhé được chân này chụp bắp này cả tất cả sinh nhà này kỳ ở kỳ lợi tổng bộ tổng o mình tha bao nhiêu sợi cứ tha ở miền sạt small people here.